Lmuḍuɛ wis tnayen, aytma d yessma, min yeɛna huwa abellaɛ igga listiɛmar amuɣrabi i Arrif. Nec wa ssiwrex bu x Lmeɣrib. Lmeɣrib a xas ssiwren imuɣrabiyen. Nec ay arifi, ssawarex x tmurt-inu umi qqan Arrif. Ibellaɛ, neqqar di lmuḍuɛ-a, ij n lmes'ala ɛadiya wa ṭabiɛiya, ad tbellɛed bayna qawsayn ajenna d tmurt d rebḥar. Maɣa? Ɛla asas wa tewqiɛ bu ca n lkarita ṣiḥḥiya bisabab Corona. Idan, mabda'iyan, fi iṭar lḥifḍ, niɣ lḥifaḍ x ṣṣeḥḥet n yiwdan, u mamec tessnem lɛiṣaba taɛalawect qa tecqamt, tkessi yawm amnus ay irifiyen, tegged ad thercem. Meskina, Allah iɛemmerha selɛa, Allah iketter xirha. Ddula taɛalawect meskina, Sidna Muḥemmed Aɛalawi, a t-issenser Sidi Ṛebbi. Tɛizzem xas, tezzidzem as ay irifiyen, ibellaɛ ṭṭeyyarat, ibellaɛ iɣaruba, ibellaɛ rbar, ibellaɛ rebḥar, ibellaɛ ajenna, ibellaɛ kulci. Idan, tamesract-a waḍḥa. Nettafeq akid-s. Nniɣ-awen bayna qawsayn, ad as-nini i ddula-ya, cqant irifiyen, tɛizzem xas, ibellaɛ ajenna bac wa d-ittif Corona. Corona yeṭṭaw di ṭṭeyyara, ad d-yas ɣa Temsaman, ɣa Nnaḍur, ɣa Barkan, semma ɣa Izennayen, ɣa lmanatiq rrifiya marra. Lmuḍuɛ-a wa nessiwer xas yemken 10 niɣ 20 niɣ 30 lmawaḍiɛ i xas d-negga, walakin uɣir xaneɣ a ɣas d-neɛqeb tameddit-a. Uɣir, Allah ɣaleb, qa qqareɣ ɣir lmawaḍiɛ aṭas, walakin labud ad iniɣ awar-inu niɣ mamec twara lfariq, taseḍma n Rif Time, tamesract-a labud ad as-tini ij n wawar. Bṭabiɛat lḥal, waǧi bu kadalik netceffa daywem, lianna ibellaɛ xawem, la. Lakin, net'ellam qibar-nwem, iteqqes-aneɣ rḥar x mi d awem itegga amenni Muḥemmed Aɛalawi, iteqqes-aneɣ rḥar wa naɛṭi ca ad asent ccarikat n ṭṭeyyarat nsemma iṭṭawen teggen dawem ttijara, u nec zemmaɣ ad awem-iniɣ, tenni d tareqqift-nwem, walakin wa zemmaɣ. Wa zemmaɣ ad awem-t-iniɣ. Yemken ca nhar nniɣ tawara. Walakin tameddit-a wa t-qqaɣ ca. Wa d awem-qqaɣ ca tenni d tareqqift-nwem. Wa d awem-qqaɣ ca qa testahǧem min d awem itegga amenni. La. Ad awem-iniɣ, tenni d tammurt-nwem, Arrif-nwem, qa din ɣawem lɛa'ilat, din ɣawem ṛedcur, din ɣawem lummahat. Idan men ḥeqqkum ad taḥem ad tẓam tammurt-nwem. D wa, nhar-a yemken dureɣ cwayt d aḥnin. Nhar-a dureɣ d aḥnin, wa ssineɣ ma izday d-tekkar ḥnuniyt-a nhar-a, normal nec wa ǧǧiɣ bu d aḥnin, walakin nhar-a ad niri d iḥninen, ddunya haniya tameddit-a waha maca. Idan, min iwqɛen? Nhar 28 zi 11, yeɛni 4 ayyam zeg wami, Lmeɣrib, bayna qawsayn, lmustaɛmir isteɛmaren Arrif, ad ibellaɛ ṭṭyaya d ujenna, yeɛni rraḥalat, limuddat usbuɛayn, tnayen simanat. U bṭabiɛat lḥal, nec twariɣ manaya ad iṭewwel, yemken 3 chur, 4 chur, Allahu aɛlam, ar melmi, rexxu qa twarid Corona qa turur, rexxu tseqɛed Omicron ura mana deg-nni, yeɛni ccher n 3 ad yewqeɛ ubellaɛ timesrayin bis, mamec twariɣ nec ar ccher n 3, Allahu aɛlam. Am wi twariɣ, lianna ttarix yuɛidu nafsah. Bṭabiɛat lḥal, lqarar-a wa ad irqef aṭas d irifiyen. Maɣa? Lianna imuɣrabiyen wa ǧǧin ca di lxarij aṭas. Ij n nnisba tameẓyant wa. Walakin 90% yinni ǧǧan ɣa barra d irifiyen. Manaya, tafet di Hulanda, deg Liman, di Fransa, di Biljik, rubbama Fransa dayes cwayt imuɣrabiyen d isusiyen d manayni, walakin Aliman, Biljik, Hulanda, Spanya, ktar zi 90% d irifiyen. Idan lqarar-a wa, wi zzayes ɣa yetwaḍarren, huma d Irifiyen. Ṭabiɛat lḥal, nec wa qqax bu ljaliya, nec ɛemmas wa twirix ixef-inu zi ljaliya, walakin a nini Irifiyen isetleɛ listiɛmar ameɣrabi. Imenneɛraq, a s-nini s tmaziɣt, imenneɛraq Irifiyen i ɣef d-yuzzer Lḥasan Ayezza, rexxu nefs ssiyasa qa inehj-it Muḥemmed Aɛalawi, aqa itazzer ineqq Irifiyen. Idan aytma d yessma, wi ɣa yetwaḍarren zi manaya? Aqa din imehrac, aqa din iwessura awḥen, timɣarin, iryazen, min dasen ɣa yewqeɛ? Yina ɣasen iḍbiben. Ṭabiɛat lḥal, qa Muḥemmed Aɛalawi wa dawem itegg bu ddwa, manaya tessnem-t. Walakin rḥujjaj msakin, tiwessura, rḥajjat, ɣasen iḍbiben di tmura mani teddan, mani tɛicen. Ɣasen sbiṭarat di Hulanda, deg Uliman, di Fransa, di Biljik. Iwdan-ayi msakin marra hercen, meɣɣan, tuksan, Allah yeḥsen ɛawen. Idan, abelleɛ yegga listiɛmar ameɣrabi x Irifiyen n lxarij yeǧǧan di Arrif nhar-a, nniɣ-awem ad irqef imehrac, waḥid. Ad irqef ixeddamen, lianna mamec tessnem, da iwdan kessin lɛuṭla tnayen tlata n ssimanat, itazzer ɣer Arrif ad iẓar baba-s d yemma-s d yaytma-s. Din iwdan aqa-yen di lxedmet, mara ɛeṭṭan wa d-ɛqiben, xasen ad zzren. Idan ura d yina, yeɛni asen-yewqeɛ ijj n ddrwa tameqqrant, tameqqrant deg ubelleɛ yegga. Kadalik, din iwdan taḥen ẓarren, mamec nnix rexxu, lwalidin. Itarwaḥ netta weḥd-s, itɣima di Arrif, itejja da tamɣart-nnes d iḥenjan. Idan tarwa-nsen da ad yiri d ijj n lmuckil. U lmuhim, uzid, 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 uzid. Idan, d wa d lmuckil i da yejjin ad ssiwrex x lmuḍuɛ-a, huwa min ɣa tesrem rexxu. Min yeɛna? Ad inix, wa ɣari bu ca n liḥṣaiyat ṛesmiya, walakin zemmax ad awem-inix, 90% n yiwdan-a i x-itwabellɛen di Arrif, ɣasen tawriqt n uɛqab. Tebbeɛ kidi swa cwayt. Qqaɣ-awem wa ɣari bu liḥṣaiyat tsemma ṛesmiya daqiqa, walakin aqa-yi mu'akked, minzi xmi itarwaḥ bnadem ɣer Arrif, 90% itqessa aller-retour, itqessa tawriqt ad iraḥ, itqessa kadalik tawriqt ad iɛqeb. Manaya, wa zemmax a s-nextalef. Manaya tessnem-t marra. Waxxa. Walakin min itewqiɛen da? Umi tarewḥeḍ, tessiwḍeḍ ijj ṭṭeyyara, s tewriqt-nni sekka 30 uru, 40, 50. Umi ɣa txedreḍ ɣer Arrif, ɣak la carte, walakin bac ad tɛeqbeḍ, wa zemmax ad tɛeqbeḍ. Mayemmi? La carte-nni iqqar-ac wa tneffeɛ. Temmut, iɛdew-tt ttarix, iqqar-ac qa wa da bu ṭṭeyyara. Lmuckil da min yeɛna? Akc lmuckil lxaṭir. Traḥed cek a Arifi, nix a Tarifect, nix a ɛemmi Rḥaj, nix a ɛemti Rḥajja. Traḥed ɣer l'agence. Ɣak la carte dayes matalan nhar n 1 zi 12 ad tɛeqbeḍ ɣer Hulanda. Iqqar-ac qa tawriqt-a ṣafi wa din bu ṭṭeyyara. OK, mezyan. Walakin iqqar-ac qa da ijj n tewriqt sekka 1000 uru mara xs ad tɛeqbeḍ. Tfehmem ca n lḥajet? Nec wa fhimex walu. Ibelleɛ jenna. Rmexzen, nniɣ-awem qa tɛizzem xas a Irifiyen, yugad akken terqef kuruna. Ibelleɛ jenna d ṭṭeyyarat. Mezyan, aqaɣ a sidi mettafqin deg lqarar-a. A sidi wa ntiri ca ɛadamiyin. Mamec inna Muḥemmed Ɛalawi jumuɛ. Neccin aqa-nex a sidi deg lmeṣlaḥa, ṣṣiḥa lɛalamiya. Walakin a Muḥemmed Ɛalawi, nix a ccarikat n Muḥemmed Ɛalawi, tawriqt-nni i zi d ɣa yeɛqeb i isekkan 30 uru, temmut, tedwer d rrayb i Ljamila, yeɛdu-tt ttarix. Walakin fi nefs, teqqaḍ-as qa ṭṭeyyara walu. Walakin fi nefs lweqt, teqqaḍ-as qa da tawriqt, qqaren-as الرحلات الاستثنائية. Wacḥal tsekka tewriqt-nni? Tsekka 1100. Mamec as-teggim? Mamec as-teggim i tmesract-a? Tfehmem ca n lḥajet? Nec wellah ma fehmex walu. Ṭṭeyyarat walu, mezyan. Walakin ṭṭeyyara n warfuru aqa-tt dinni, mayes tekka? Mayes tekka, mayes tekka? Yac ajenna ibellar. Ajenna ibellar. I mayes d ɣa tekk ṭṭeyyara-nna tḍu? Wac tesseqsam ixef-nwem ta ma wa tesseqsim ca? Wac twaram tamesract ma wa twirim ca? Wac amu ɣa teqqim tira xa Muḥemmed Ɛalawi ma tfaqem? Wac ad tfaqem ca nnhar ma teqqim amu semma teɛmam, wa twirim wa tesrim? Tawriqt 50 uru wa triḥ, walakin tawriqt n warfuru aqa-tt dinni. Ṭṭeyyara s 30 uru wa teṭṭi, walakin s warfuru teṭṭa, u mayemmi? Maɣar? Ha! Muckil ɣarib jiddan manaya. Rubbama d rebɛaḍ a c-yinin aḥeqqa qa tinni d ccarikat wa ɣas bu lɛalaqa ag ddula. Walakin aseqsi, mayemmi wa tdexxel ddula di degga n lmawaqif? Mayemmi wa tusi ddula, wizarat ddaxiliya, ad yas sidi-twen Muḥemmed Ɛalawi? Qa kcum tiwriqin g unebdu-nni taruḥem zzay-sent, yak? Mayemmi wa rẓimen tteḥqiq a s-inin raja? Mamec as-teggim kenniw tawriqt n 30 uru walu, tenni n warfuru aqa-tt da? Mayemmi Lmeɣrib wa yedxel ca? Mayemmi? Ha? Nec tseqsiɣ kenniw, wac ɣari bu ljawab nhar-a. Nhar-a tseqsiɣ wa, tameddit-a iseqsan ay aytma, nec. Nec wa ɣari bu ljawab. Nec qqaɣ-awem, mara ṭṭeyyarat walu, mayemmi mara xettsex arfuru ad ɛeqbex? Qqaɣ-awem kadalik, mara teqqarem ay lmexzen, ddula wa semma wa ǧi bu ccarikat n ddula, nec qqaɣ-awem mayemmi ddula wa tdexxel di degga n lmawaqif? Qa ẓid dinna ffɣen sɣuyyun, yeɛni nec qa iwli ma nɛrif d lexbar, Muḥemmed Ɛalawi wa ɣas bu lexbar, yak? Wazir ddaxiliya wa ɣas bu lexbar, yak? Yuba zi lwesṭ n Düsseldorf, yeɛreḍ lexbar marra min ituqiɛen. Muḥemmed Ɛalawi, lmuqeddam, lecyux, lmuxabarat, lbulis, wa ɣasen bu lexbar. Subḥan Llah lɛaḍim. Waxxa. Waxxa aytma. Qqaren-ac ad tɛeqbed wa d aca, walakin arfuru aqa-t da. Manaya yeqqar, tanita التخونة مع سبق الإصرار والترصد. Ta d ljarima. Wa teqqim ca d tuxuna. Ta d ljarima. Nec, qa nniɣ-awem nhar-a tameddit-a, ntseqsa waha nhar-a iseqsan. Xmi ɣa taḥaḍt teṭṭseḍ ay Arifi, seqsa ixef-nnec. Waxxa ssnex illa wa ɣak bu leɛqel. Seqsa ixef-nnec, mayemmi tawriqt n ṭṭeyyara-nnec n 30 uru wa teǧǧi, tenni 500, 600, 700, arfuru teǧǧa, nec wa ǧi wibex ca. Nec nhar-a qqaɣ-awem, tseqsix waha nhar-a, tseqsix. Wa d netta i x-iseqsa nhar-a, tseqsix aṭas. Waxxa. Lmuḍuɛ-a ikemmel. Maca fi nefs littijah. Ɣari d ijj n lexbar yuweḍ-ayi-d. Ijj n lexbar semma d aɛeffan aṭas, aṭas. Ijj n lexbar aṭas Irifiyen ani ireqq f rewjaɛ. Aṭas Irifiyen, wellah ma n-yawi yiḍes nhar-a. Aṭas Irifiyen ad menɛen x tɛeddist. Axmi swin atay d asemmaḍ. Min yeɛna lexbar-a? Min d ac-d-yuwḍen a Yuba tanyana di simana-ya, aṭas n lexburat i c-d-iṭawḍen. Min d ac-d-yuwḍen? Ad awem-inix min d ay-d-yuwḍen. Ijj n lexbar, seqsat, awit-ay-d lexbar, yemken ssid-nni yesxarreq xafi, yemken. Iqqar-as a s-inix awar a Yuba, ad iqɛed nhar n ljemɛa, bac ay ṭṭfen ixariqen, qa sxariq. Min yeɛna lexbar ya ssi Yuba i d aɣ-tewwid nhar-a? Lexbar min yeɛna? Huwa, nniɣ-awem di min yeɛdan aṭas n twariwin, mara truḥed ɣer bankawat n listiɛmar amuɣrabi di Arrif, tennid-as a weddi qa xsex Matalan, xsex 100 melyun. Tinɛacin-nnec ay arifi, tinɛacin-nnec. 100 melyun, itas-d lmudir n banku, iqqar-ac tfeḍḍel, ssalamu ɛlikum, mamec teǧǧid, kulci mezyan, ila axirih. Min zzayes tegged zi 100 melyun-a? Teqqared-as cek agra-inu. A zzayes ggex min xsex ad ggex, min d ac-iruḥen cek? Iqqar-ac lla. Qa da lqanun d jdid. Min yeɛna lqanun? Neccin wa nzemma a c-nekc tinɛacin. Maɣar? Amenni, inna-aɣ-t Sidna. Ixeṣṣ a ɣ-tekced ca n lmuberrir, i zi d aɣ-tesqenɛed bac a c-nekc 100 melyun. Ixezza netta wenni ixeṣṣ ad isxarreq. Min d as-iqqar? Iqqar-as sɣiɣ tamwat. Mani? Sɣiɣ-tt matalan deg Uɛawir. Mezyan. Qqaren-as a ɣ-d-tawyed wenni ɣ-tt-tesɣid. Mayemmi? Bac tmenyat-nni ad asent-nesseɛdu i wenni ɣer ḥsab direct, wa ɣar-c ca. Maɣar? Lianna tmenyat-nni ay irifiyen, aqa yessekk-itent Muḥemmed Ɛalawi ɣer Panama. Aqa-yent di winat di, mamec as-qqaren, aqa-yent di Briṭanya, aqa-yent di Luxembourg. Tmenyat-nni uyuɛt. Manaya wara, nniɣ-awem-d i min yeɛdel. Rexxu din ij lmuckil xaṭir xwa. Min yeɛna yuba, mi d aɣ-ddan tessagad. Nhar-a wa c-qqaren ca awi-d wenni ɣ-tessaɣed taddart, niɣ tamwat, a s-nesseɛdu ɣer ḥbes. Hi! Wa nhar-a qqaren-ac mani tufid tinɛacin-a, ma yessent-id-tessekker. Wa tegguɛ-d ɣawem, tegguɛ-d ɣawem, tegguɛ-d ɣawem, semma min ɣawem d-igguɛen iqseḥ ay irifiyen. Min ɣawem d-igguɛen d aɛeffan ay irifiyen. وبالله العلي العظيم illa rexbar-a, kenniw seqsat, yemken yuba yesxariq. Wa bnadem iruḥ, iruḥ tɣas din tinɛacin d timeqqranin di rbanku. Wa nnan-as mani tufid tinɛacin-a, ma yessent-id-tessekker. Awi-yaneɣ-d recwaɣeḍ min txeddmed. Mamec as ɣa ggex i manaya? Awa nita neccin qqaren, حنا عندنا التعليمات. تعليمات عليا. Mamec as ɣa teggem i manaya rexxu? Mamec as ɣa teggem ay irifiyen, mamec as ɣa teggem i lefḍiḥt rexxu? Ha? Ma as-tessekkem tinɛacin-nni? Mamec as ɣa teggem? Wa tinɛacin-nwem ɛad a kenniw yawyen ɣer ḥbes, rexxu a kenniw yawyen ɣer ḥbes. Wa billah ma ssidfen kenniw ɣer ḥbes. Mani tufid tinɛacin-a, ma zi d ac-d-kkint? Wa cek ɣak melyar di rbanku, iqqar-ac ini ma yessent-id-tessekked, mayemmi c-iqqar amenni? Lianna yessen wa tzemmad as-tinid ma yessent-tessekked tinɛacin-nni. Wa tinɛacin-nni ruḥent, ruḥent. Wa rexxu tennuɣed. Danita di Urupa wa tzemma ɣawem irint tenɛacin. Wa di sidi-twem Lmuɣrib yuya-wem tinɛacin, ɛad a kenniw yawi ɣer ḥbes. U min d awem-qqax ammu, raja twaha. Qa yemken yezwar-d ɣari rexbar-a, walakin aqa tegguɛ-d, billah ila tegguɛ-d, min d awem-qqax ammu xabar ṣaḥiḥ 100%. Tinɛacin ruḥent, a taḥem ɣer ḥbes tnayen. Wa d ij lmuckil d aɛeffan aṭas. U mara tɛeqlem, nniɣ-awem tawara ij umuṛ, nniɣ-awem-t. Awar-a nniɣ-t. U nniɣ-awem ij n wawar nneɣni, sejjlemt, sejjlemt awar-a, mara mmutex aḥemḍet-ayi, mara ddax neɛret-ayi, ddunya hanya, semḥeɣ-awem. Nniɣ-awem a taruḥem ɣer tudrin-nwem, a n-tafem zedɣent. Nec ɛad aqa yetteffeɣ deg wawar-a, ɛad aqa yetteffeɣ dayes. A taruḥem ɣer tudrin-nwem di Arrif, nhar-a tudrin-nwem daysent baba-twem d yemma-twem, yina ggʷaɛ ad mmten qa taḥet teksar. Qa dayes ḥennac, dayes jeddac, yina ad mmten, taddart-nni texwa, wa tarwiḥed ca ɣer ɛam, cehṛ n 7, tegged ca n ddura tẓaret taddart-nnec, wa din tafed Mamadou. Wa din tafed Sinigal izdeɣ. Wa ɛekrit, ɛekrit, sejjlit ay Arifi, mara tettum fekkamt-id. Wa billah ma tufim tudrin-nwem ay Irifiyen zedɣent, zedɣent. Wa zedɣent s imeɣrabiyen, d lafariqa i d-iqeɛden ammu zi Ṣṣumal, Ssinigal, Ṣṣumal qa tegg jar-neɣ Ssinigal d jjihet nneɣni. Wa billah ma tufim tudrin-nwem ɛemmarent. Iwa xdenni min ɣa tegged, ad tedɛid niɣ? Qa wa tzemmar ad tekked acu ɣa neḥbes. Ad tedɛid, xeṣṣ-ic lmeḥkama tekk ɛamayen, 3 snin, ira yuru dinni trata ibarcen. Wa truḥ, truḥ. Ad truḥent a tawmat, truḥent. Lmuhim, fekkart mliḥ min d awem-qqarex ammu. Qa qqareɣ-awem, yemken ad mmtex. Qa Sidi Ṛebbi i ineqqen. Walakin awar-a, sejjlemt xafi. Sejjlemt, qqareɣ-awem bac ad nkemmel danita. Mara mmutex, arḥemt-ayi. Mara ddarex, ddenya haniya, waxxa tenɛerm-ayi, wa yeǧǧi bu d lmuckil. Ɣa uneggaru n lmuḍuɛ-a, ay aytma d yessma. Ijj n tawmat yenna-c qa manaya yuqeɛ di Ṭanja. Ṭanja teggwej. Ad tuqeɛ di Temsaman, ad tuqeɛ di Tazaɣin, ad tuqeɛ di Ben Tiyab, ad tuqeɛ di Buḍina, ad tuqeɛ di Lḥusima, ad tuqeɛ di... Ɛeqret wah, ɛeqret, ɛeqret wah. Idan, ɣa uneggaru n lmuḍuɛ-a. Qqareɣ-awem ay Irifiyen. Lwaḍɛ-nwem ad yeɛni tubbarcent. Min ɣa-wem d-iggan d abarcan ktar zi tubbarcent nnhar-a. Waxxa annahu ɛad teqqam qa neccin d imeɣrabiyen. Teɛtezzam illa kenniw d imeɣrabiyen. Teɛtezzam illa sidi-twem Muḥemmed Ɛalawi d lmalik-nwem, waxxa amenni wa tẓarrem illa lmaasi d lmuɛanat tfeqqaḥ zi listiɛmar ameɣrabi. والغريب في الأمر، رغم min xa wem-itekken ammu, رغم lmuɛanat, ɛad ɣa nhar-a ad teṭṭfeḍ ijj urifi zeg yinni umi yuqeɛ manaya, u yin-as tmenyat, u yin-as taddart, u yin-as tammurt, ad t-id-tawyed, ad t-tesɣimed ɣa ṭṭabra, ad s-tekced tnayen lixtiyarat. Min ɛnan? Ad s-tinid cek tirid deg uliman. Mara ssixḍaɣ-c jar Muḥemmed Ɛalawi d Angela Merkel. Angela Merkel qa tsalay d nnaḍ, walakin maɛlic. Ad s-tinid ssu'al-a i urifi, matalan, uliman. Ad s-tinid ad c-sseqsix, ar ijj useqsi. Qa cek tekka xak d tabarcant, isduqqez-ic nniḍam, ucarn-ac tammurt, taddart, kulci. Xseɣ ad c-sseqsix a tawmat-inu, min yeɛna? Mara nniɣ-ac ma tixḍaḍ Muḥemmed Ɛalawi niɣ Angela Merkel, ad awem-qesmex بروح أمي الطاهرة. Billah ma yenna-c ad isix Angela Merkel ḥsen zi Muḥemmed Ɛalawi. Ad traḥed ɣa urifi di rwesṭ Hulanda. Ixreq din, imɣar din, irebba din, ggin-as ddwa, kcin-as taddart, ṣṣɣar-t, ira tcamma, kulci, yegg-it d bnadem itaren. Ad t-id-tesɣimed diha. Ad s-tinid a tawmat ɣar-i ijj useqsi. Ad c-yini min yeɛna? Ad s-tinid mara ssixḍaɣ jar Muḥemmed Ɛalawi d lmalik Hulanda, wenni umi qqaren Alexander Willem. Min ɣa tisid, wi ɣa tixḍaḍ, mana ḥsen? Ad awem-inix nnisba 100% n iwdan-ayina, ad c-inin tfeḍḍalen Muḥemmed Ɛalawi x Alexander Willem, waxxa Alexander Willem ɛemmas wa kisen-iggi min wa yeḥrin, belɛeks, marra min kisen tegga Hulanda tegg-it kidsen iṣbeḥ-icen-a. Manaya d ameggaru, danita newweḍ akidwem ɣa uneggaru n lmuḍuɛ, qimet akid.